Sayan impangkasinan, yami ultimo a Diyos, at pangigalang, tan pangirayaw, at palbayani tayon Jose Rizal, jad agaw na impamaltog dad si kato. Samput kon pamatanir. Sa laya, dalin kon pinabli, pasen ya apaplo sa ibanwa. Perlas na dayat at dapit letakan, idinmin na andila. Likat kun isak langad sikay bilay, ya maermen atata. Tan umamar lang tatariwa, tan kaskayantoy andiangga. Siyan-siyanin isak langkod sika, piyansikan sikay nasigsiwa. Jad lawak na bakalan, jad mga rawal asalangatan. Saray arum iyapay day bilaydan ang gapoy talang-talang. Andi bali pasen, sipres, laurel, ulirion sang kaputian. Sa kurong kalawakan, subakil, ujad pasay patian. Nampaparara, no si katoy kerway, bansatan ayaman. Umpatiyak legay pakabantag kod balatabat na liwang, yatog daron to'y agaw kasumpalay labin sang kainggawan. No kaukulan mo'y kulay nakaliwawa madalangirang, alam tan ikamayat mo'y dalak ed igsan kaababigan, pian uko pa'y balitok susinag nakabutay ton liwawang. Saray piyog ugagap ko nen siyak ni unggapon katayakdang, saray kugip ko nen tubon balulan mabiskeg tan makaliktan. Yanamurya ka ubaton along na dayat ed dapit baitan, say dakep na matam yaan dilwa, say kirep mon bim masikaw, yan di ampog andi kumanet ni agaljay kaagapan. Sikay kagletay bilay ko, say daluyot na pantintinde ko. Daray kala say belyaw na kamarerwan unsyan laddiking mo. Daray kala samitoy nagapul pian nasabi kagnapan mo. Say umpatoy pian nabilay ka, say natawis ed lepsag na liwang mo. Tanjad makapakelaw mon dalin, suyup-yupan kon maando. Tanujad lubok ko na ani, walay nibanan nanengneng mo. Sa kaya bulaklak, jad makdel iran di karikan timmubo. Alam pa tan getel mo, pian kamarerwak ditay anguban mo. Tajad dalem na ambetel kon lubok, naliknak ed muling ko. Suengas mon malainemem, tan sengaw nakatamuyan mo. Paulyan pan ibawag na bulay, mabanayar ton liwawa. Paulyan pan palbangoy, mangibakid liwawan kapag daka. Ya idalamurom na dagem, jad lubok ko'y panaglem tura. No bilang walay manok ajad banlang ko'y undapon ni bana. Itararen to pa'y laineng, nakaraenay pasen ko niya. Dalipan say mas nagabanwa, tan say alingasaw na uran. Sumangisak langad sipud lan kekerewan kod katawanan. Ugman nangis ay kaaron bugtong so ipatay kon masakbay. Tan no jad mareen ang arem, no pikasi daklad katawan. Pikasi makmet inandalin ko, yan Diyos lay paninawaan. Ipikasim pamet susaray kulangan na kapalaran, untan matiray man tetepel na agnabitlan kairapan. Saray kainaan miran man nang nangis asang kamaakduan, saray ulila, babalo, saray impangaw, pinabpabanday, tanpi kasimmet anawandagan mo'y dilin pangkanawnawam. Et naani no say labin ang bilunget, dutuan to'y punpunan, tasara labatlay inaatoy suwadman naman lalamay, alagpan sibwa kay painawarad, pasen na pangkelkelawan, tanusay uni gerager tan kutibeng, di may pakadngelan, siyak iman, kubansan pinabli, tasikay lalai nengan.
Et bang no say lubok ko na ani aglakabat na karaklan, tanaan dilay banlang o dinuan to kamay pamirbiran. Balap yabuloy palan bakaen tan sekaoy katuuan, yasay dapol ko umpulang la ed sipurton ingkaandian. Tansay dabok to ni kayat na ani ed talbay karalingan. Anggapoy walad siyak no nalingwan anak nasaray karaklan, magmaliwa kadagem liwang tansaya ko pa'y kasingatan. Masalagisag matuybot yaunid layag mo'y pagmaliwan, balingit tingkaw kulay, dalamuron laineng panayangang, maparanay dandaulyoy segek na talagkon bebembenan. Apinagpublika bansa, si kay kaskayan kun pansibkelan, inaron Pilipinas say patanir ko pa'y ikabilangan. Tay tila ko'y ateng kura, tansaray pinabliked bilay, unlak ladmad andi aripen, mga pos umanamatay man. Noined say sisya agmamatay, tan Diyos labatlay katawan. Man patanirakla, inararon ateng kura, agi kura. Kaarok irad impanugaw, ed ayaman tin nila mesda. Salamat ed makasaw, yaagaw ta ipainawak la. Salaya maramban aron gamit, jaddalan ko anindag ka. Inararok salaya, tasay ipatoy, sutuan painawa.